Sachez que je suis super contente de vous retrouver dans cette nouvelle vidéo aujourd'hui. Donc voilà. Aujourd'hui je voulais mélanger toutes les slimes que j'ai à la maison. En fait je vais prendre toutes les slimes que j'ai à la maison et je vais les mélanger. Et je voulais pas faire ça toute seule, je voulais faire ça avec vous. En présence de vous. Donc voilà, ça va être une vidéo un petit peu spéciale. Donc, polystyrène noir. Donc en polystyrène j'ai bleu foncé. Je sais pas si vous voyez. Vert, violet, jaune, jaune fluo, rose, rose fluo. Et j'ai une slime. Voilà. Ça. C'est une slime flamme en fait. Donc voilà. Et on aura besoin aussi d'un truc. Voilà. Excusez-moi 2 secondes. Voilà. Attends. Voilà. Donc on aura besoin d'une boîte. On commence. J'ai pris une boîte transparente pour bien vous montrer le tout. Voilà. On va commencer avec le noir, qui est le plus collant. Voilà, le voilà. On va mettre là, au fond de boîte comme ça. Après, on va prendre le vert, qui est comme ça, voilà. On va mettre à côté du noir, comme ça. Ouais, voilà. Après, on va prendre le violet. Qui est comme ça, donc voilà. On va le mettre là. Ça, si vous voyez aussi, voilà. Après, je vous montrerai avant de tout mélanger. Voilà. Le jaune. Voilà. L'autre jaune qui n'est pas fluo. Voilà, il est pareil que tous les autres. Donc là, voilà. Le rose. Le bleu foncé. Là. Le rose fluo. Et on va appuyer sur tout ça pour les écraser qui prennent toute la boîte. Voilà. Allez, on appuie. Donc, voilà, là pour l'instant c'est comme ça. Et en fait, je vais rajouter le rose. Donc voilà, c'est parti, on mélange tout ça et on se retrouve tout de suite. Donc voilà, et je mélange. Je vais vous mettre en comme ça. Je sais pas si vous voyez bien voir. Voilà, voilà. Je sais pas si vous voyez bien. Voilà. Voilà. Oh, c'est trop bizarre. Ça va être immense. Si vous voyez bien. Voilà, c'est comme ça. À la base, voilà. Donc là en fait, donc je vous retrouve quand on aura fini de mélanger tout ça.